A disfrutar la vida. Si buscas escapar de la ciudad y relajarte en un lugar lleno de naturaleza y armonía, te invitamos a conocer Colibambú Eco Resort, con glamping y cabañas ecosostenibles ideales para descansar y recargar la vida. Cada una con su propio diseño original y diferente, con todas las comodidades que buscas en un solo lugar, con su propio jacuzzi climatizado, malla catamarán y cocina dotada con parrilla. Espacios totalmente independientes, privados y exclusivos, sin vecinos cercanos. Ven y vive una experiencia inolvidable y única, naturalmente en Colibambú Eco Resort.